Хәлыбзиақәа, акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа. Шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Иахьа Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа дырԥылеит абизнес знапы алакуи амчратә усбарҭақәа уажәтәи, иара убас ԥасатәи анапхгаҩцәеи. Раԥхьаӡа иргыланы Аԥсны Ахада иҭабуп ҳәа реиҳәеит аускылаҩцәа ҳтәылаҿы акоронавирус анрылаҳәаха аамҭазы иҟарҵаз ацхырааразы. Анаҩс Аслан Бжьаниа иазгәеиҭеит Аԥсны абизнес аҿиаразы аҭагылазаашьақәа зегь шаԥҵатәу, убри инаҷыданы ишыхьчатәу. Дорогие друзья, уважаемые коллеги, рад вас всех приветствовать. Очень приятные знакомые лица. Хочу вас, представителей бизнес-сообщества, поблагодарить за то, что вы оказали помощь нашему населению. Мы понимаем, насколько все мы страдаем от того, что у нас не работает закон. Каждый из вас знает, какие трудности связаны с тем, чтобы привлечь инвестора. Вы знаете, какие споры у нас происходят в сфере имущественных взаимоотношений. Эти вопросы не отрегулированы. Вот в этом плане, мне кажется, вы со мной согласитесь, нужна твёрдая государева рука. Мы в связи с этим вас просим оказать содействие. Иахьа асааҭ 11 рзы Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҷаԥшьаратә хәҭахьы адырра ҟаҵан Аҟәа Урыстәылатәи ацҳаражәҳәарҭа азааигәара абомба ыҵоуп ҳәа. Адырра шроуз еиԥш, аҩныҵҟатәи аусқәеи аҭагылазаашьа ҷыдақәеи рзы аминистррақәеи русзуҩцәа аусмҩаԥгатәқәа еиҿыркааит ашәарҭадара аԥыхразы. Ари ахҭыс ахьыҟалаз аҭыԥ аҿы аус луан ҳкорреспондент Лаура Қаԥшьԥҳа. Аҟәа ақалақь агәҭаны Урыстәылатәи ацҳаражәҳәарҭаҿы уажәы излажәбо ала аусурақәа мҩаԥыргоит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи ашәарҭадаратә маҵзура аусзуҩцәеи. Иҳамоу аинформациала, аусбарҭақәа руак ахь ианонимтәу аҭел бжьы геит Урыстәылатәи ацҳаражәҳәарҭа аԥхьа абомба ҵәахуп ҳәа. Абомба аԥшааразы аусурақәа мҩаԥыргоит. Всё, не нервничай, где-то текст. 5 июня примерно в 11:00 часов в дежурную часть МВД Республики Абхазия из посольства Российской Федерации в Абхазии поступило телефонное сообщение о том, что 4 июня накануне на электронную почту посольства Российской Федерации поступило сообщение о якобы заложенном взрывном устройстве на территории посольства Российской Федерации. В настоящее время проведено обследование территории посольства Российской Федерации и здания на предмет нахождения взрывных устройств. Таковых на территории не обнаружено. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа иусԥҟала атәыла акультура аминистрс дҟаҵоуп Гәдиса Агрба. Тҟәарчал ииз Агрба Гәдиса Едуард-иԥа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҭоурыхи азини рзанааҭ ала ибзиаӡаны иҵара хиркәшеит. Уи анаҩс астратегиатә ҭҵаарақәа рцентр агеополитика аҟәшаҿы анаукатә усуҩыс дыҟан. Аус иухьеит Аҳәынҭқарра Ахада иусбарҭаҿы аҩныҵҟа политикатә ҟәша ауаажәларра политикатә ҿиареи аҿар аус рыцуреи рзы асектор аиҳабыс. 2007 шықәса инаркны 2012 шықәсанӡа Аҟәа ақалақьтә еизара адепутатс далхын. 2012 шықәса, 2014 шықәсқәа рзы аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩыс аус иуан. 2015 шықәса инаркны иахьа уажәраанӡа ахатә усҭкылара инапы алакын. Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Озган 2017-2019 шықәсқәа рзтәи аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны иргылаз аобиектқәа ргәаҭаразы иацы Гагреи Пицундеи ақалақьқәа дырҭааит. Имҩаԥгаз агәаҭарақәа иаадырԥшит ари ахырхарҭаҿы иҟоу ауадаҩрақәа. Аусқәа рҭагылазаашьа Дениза Гергиаԥҳа ланҵамҭаҿы. Мышктәи агәаҭаратә ныҟәара иалагӡаны Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика министр Кристина Озган дырҭааит аобиектқәа фба. Агәаҭарақәа дрылагеит Гагратәи актәи аԥсуа школ аҟынтәи. Ҩымчыбжьа раԥхьа ари ашкол аҿы ицоз аусурақәа гәалҭахьан, иагьыҟалҵахьан аргылаҩцәа ирыԥсахша азшьарақәа. Иахьа урҭ зегьы рҽеиуп, иаанханы иҟоу аҩныҵҟатәи рацәак зҵазымкуа аусурақәа роуп. Когда я могу быть уверена и докладывать руководству, что объект готов и все замечания устранены? Ну вот то, что у нас по смете было, у нас вот эти вот мелочи, что остались по работе доделать, вот эти вот датчики нам установить, и вот тот первый корпус, установить вот эти пороги и всё остальное, я думаю, что в течение 2 недель, я думаю, точно всё. Кристина Озган дазҿлымҳан амцарцәаратә система, излеилкаахаз ала, ари аганахьала аргылаҩ ақьаадқәа инарықәыршәаны иидыз адҵа наигӡеит. Агидрантқәа ҩба ракәзар, адәахьы ишьақәыргылахоит. Ашкол аҿы макьаназы афымца лашара ахархәара амаӡам, аха аҵарашықәс ҿыц иалагаанӡа афымца ихшарҭа ҿыц шьақәыргылахоит. Надо отметить, что практически весь объём, предусмотренный сметной документацией, но на данном этапе практически завершён. Здесь нами, значит, будут предлагаться соответствующие дополнения. Они незначительные, но они необходимы для того, чтобы комплекс был завершённым. В том числе мы с вами вместе смотрели, это вопрос энергоснабжения школы. Нам необходимо будет приобрести соответствующий трансформатор и подключить его к объекту. Небольшие работы по благоустройству территории, фактически из крупных вопросов. Ну, там незначительные доработки, которые, ну, не требуют больших финансовых вложений. Поэтому это пойдёт как дополнение. Ашкол ҩ-корпускны ишьақәгылоуп. Араҟа аҵаратә процесс иахыслар рылшоит 500-ҩык, иахьазы аҵара зҵо аҵаҩцәа 220-ҩык ыҟоуп. Анаҩс Кристина Озган Гагратәи аколоннадеи Принц Ольденбургски парки дырҭааит. Араҟа иазԥхьагәаҭаны иҟоуп аӡымҩангагақәа наганы ахаҳәцәа ақәҵара. Аӡыршә акадрҿ ишыжәбо еиԥш, уаанӡа иамамыз мозаикала ачаԥаразы аусурақәа цоит. Гидроиспытание фонтан прошёл. Сейчас обкладывается, как говорится, мозаикой. Будет выравниваться стела. Переходим к реставрации заливки мозаики самой колоннады. Арҭ аобиектқәа рҿы аусура хыркәшархоит нанҳәамза анҵәамҭазынӡа. Акыр шықәсқәа ҵуеит Гагра ақалақь аҿы аӡазы ауадаҩрақәа ыҟоуижьҭеи. Ақалақь аҿы зынӡа иҟоуп аӡыцрыҵмҩангагатә системақәа хәба. Урҭ рахьтә хԥа рҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥысуеит. Актәи аҿы иахьала аиҭашьақәыргыларатә усурақәа хыркәшоуп. Анаҩс ҳазҭааз аӡыцрыҵмҩангагатә система номер 4-аҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа хыркәшахоит ԥхынгәы 30-нӡа. Иахьазы араҟа аплан ишарбо еиԥш аусурақәа цоит. В рамках реализации контракта по реконструкции КНС номер 4 и КНС номер 5 в городе Гагра. КНС номер 5, работы на данном объекте уже завершены. Мы находимся на КНС номер 4. Как видите, работы продолжаются. Нами с подрядной организацией и совместно с Министерством экономики были подписаны новые графики, согласно которым в конце июля работы по восстановлению КНС номер 4 должны быть завершены. Пицунда ақалақь Алаҳаӡы аҳаблаҿы асовет аамҭазгьы ишьақәыргылан ацрыҵ рыцқьагатә ргыларақәа. Уи шьаҭас иаҭаны иахьа ара аиҭашьақәыргыларатә усурақәа цоит. Кристина Озган ари апроект мыԥсахкәа ацҵара азҵаара агәыҩбара лызцәырнагеит. Общая стоимость проекта, согласно тех документов, которые на сегодняшний день имеются, почти миллиард 700 с лишним миллионов рублей. Я просто хочу привести пример, что мы в 13-14 году строили очистные сооружения для города Сухум в селе Эшера объёмом, мощностью, соответственно, 30 тысяч кубометров, они обошлись тогда в 606 миллионов рублей. Я не хочу сейчас давать оценки относительно качества либо способа, предлагаемого здесь. Я всё-таки думаю, что имеет смысл нам послушать специалистов, которые дадут оценку целесообразности, стоимости такого проекта именно с точки зрения его дороговизны. Кристина Озган лажәақәа рыла, апроект ахыркәшара азҵаара аӡбаразы ҳтәыла анапхгара рахь ицәырылгоит. Если он действительно необходим, понятно, будем двигаться дальше. Но если есть возможность на данном этапе предложить и оптимизировать, значит, средства, которые будут направляться сюда, с учётом того, что аналог фактически есть в городе Сухум, если мы сможем убедиться, что такой же вариант сооружения можно будет сделать здесь, наверное, будет иметь смысл вернуться к данному проекту и пересмотреть. Агәаҭаратә ныҟәара иацҵо анаҩстәи аобиект аҿы иҟаз асахьа азҵаарақәа цәырнагеит уҳәар, зынӡа акгьы умҳәеит ауп. Пицундатәи ахәыҷбаҳча аинвестициатә программала еиҭашьақәыргылан хышықәса раԥхьа, аха аобиект ахархәарахь ирыҭамызт. Иахьазы ашҭа аҳәеира ҭиааны иҟоуп, ахыбра ахаҭа аӡы кылсуеит, аҭуанқәа бжьысит, адашьма ҭаԥҽуп. Ажәакала, аремонт зызуз ахәыҷбаҳча даҽазныкгьы еиҭашьақәыргылатәуп. Я хочу понять, это первый этаж. Да. Почему крыша прям там всё бьёт и на уровень первого этажа спускается всё? Это не крыша. Это с карниза. Когда забиваются карнизы, здесь хвоя, листва, желоба забились, и потекла вода не на улицу, потекла по стенке. Вот, значит, на втором этаже. Да. Пол вот в таком же состоянии, как потолок. А то, что я вижу, это почти процентов 45-50 объёма работ нужно делать заново, как минимум. Ну, надо посмотреть, посчитать, какой объём работы. Ари ахыбра зынӡа иақәхарџьу апроект-сметатә документла 75 миллион мааҭ артәоит, аха аҵыхәтәанынӡа аусурақәа фактла ихыркәшам. Тогда случилось несчастье, генподрядчик, он скончался скоропостижно. Потом с Гаграбанком произошли какие-то проблемы, всем известные. В общем, деньги там застряли. Застряли. И вот эти 6 миллионов, вопрос был в 6 миллионах. То есть, если я вас правильно понимаю, из-за 6 миллионов объект стоимостью 70 сколько миллионов? 75. 75 миллионов фактически 3 года не эксплуатируется. Пицунда ауааԥсыра раԥхьаҟа ирзыԥшуп рус зырманшәало ахҭысқәагьы. Иаҳҳәозар, Пицундаҟа абжьаларҭа инаркны ақалақь аҿынӡа 2020-2022 шықәсқәа рызтәи аинвестициатә программа ҳәаақәа ирҭагӡаны ареспубликатә мҩаду акаҭран ықәҵахоит. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Озган иахьа агәаҭарақәа ирыцылҵеит Ешыратәи ацрыҵ рыцқьарҭатә наплакаҿы. Ажәабжь ациҵоит Даурен Аԥшьба. Аҟәа араион Аладатәи Ешыра ақыҭаҿоуп ацрыҵ рыцқьарҭатә ҭыԥ хада ахьыҟоу. Аҳҭнықалақь аҟынтәи арахь иаауеит ацрыҵқәа зегьы. Уи азы уахгьы-ҽынгьы аус руеит зымчхара акыр иҳараку амоторқәа. Кристина Озган еилылкаауан ацрыҵ еизгарҭа аусура шеиҿкаау, иара убасгьы аҭагылазаашьа зеиԥшроу. Араҟа ацрыҵ арыцқьара аетапқәа хәба рыла ишьақәыргылоуп. Первое, грубая механическая очистка. Вторая, биологическая очистка. Третья очистка. Четвёртое, это перекачка отстоянного ила в стабилизационные отстойники. Пятое, обеззараживание гипохлоритом натрия уже уходящей в море воды. Ари аҭыԥ аҿы идрыцқьо ацрыҵ амшын иалалоит, аха иара аԥсабареи амшыни иԥырхага ҳәа акгьы рнаҭаӡом. Поездка была инициирована Министерством экономики. Объект функционирует с 16-го года. Он строился за счёт российской финансовой помощи. Мне самой было интересно понять, насколько успешен он, или это тоже был недоработанный проект. Ну, как мы с вами убедились, в принципе, проект работает, и коммунальные службы города Сухум в целом, их работа этого объекта удовлетворяет. Мы имели цель, чтобы администрации района Гагрского и Гудаутского могли фактически увидеть, как работает эта система, и впоследствии уже быть готовыми давать своё мнение по данному вопросу. Ешыратәи ацрыҵ рыцқьарҭа аргылара хацыркын 2011 шықәса рзы, иагьхыркәшан 2016 рзы. Урыстәылатәи аинвестициатә программа аҟнытә иара иақәхарџьын 600 миллион мааҭ инарыцны. Уажәы ас еиԥш ацрыҵ рыцқьарҭа аргылара иаҿуп Гагра. Такой проект стоит 1,5 миллиарда без учёта магистрального трубопровода объёмом, значит, стоимостью 240 миллионов. То есть итого, чтобы комплекс работал, на него надо потратить миллиард семьсот. Комплекс, который мы сегодня с вами видим, он фактически обошёлся тогда в 606 миллионов. Впоследствии здесь докупалось ещё частично оборудование, но в любом случае проект в два раза дешевле, а то и больше, чем тот проект, который планируется в Гагре. Кристина Озган илҳәеит арҭ азҵаарақәа рзы алкаақәа Аԥсны Ахадеи аԥыза-министри ишреилыркаахо. В целом система работающая, и, наверное, нам имеет смысл её использовать и в других районах тоже. Поэтому мы с соответствующей инициативой будем обращаться к президенту, к премьер-министру, вот, для того, чтобы, возможно, пройти именно по тому пути. Ешыратәи ацрыҵ рыцқьарҭатә наплак аҟны аус руеит 37-ҩык. Шықәсыктәи дара руалафахәы иартәоит 16 миллион мааҭ инарыцны. Арҭ аԥарақәа нырхуеит Аҟәатәи ақалақь биуџьет аҟнытә. Даурен Аԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Асоциал-економикатә ҭҵаарадыррақәа рцентр иацнаҵоит «Новая фаза кризиса. Вызовы и возможные ответы» ҳәа хыз измоу аҭҵаарадырратә семинарқәа рымҩаԥгара. Уажәазы уи иазкын акоронавирус ҿкы инамаданы ишьақәгылаз аҭагылазаашьа аҵара система ишаныԥшуа, насгьы уи ахырхарҭала ҳтәыла иҟанаҵарц зыхәҭоу ашьаҿақәа. Аиԥылара мҩаԥысит Зураб Ачба ихьӡ зху адунеи қәымчрада ацентр аҿы. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аҵара асистема ауаҩы иааӡараҟны хадара злоу ахырхарҭақәа ируакуп, убри азы иара аиҿкаараан иазалырхуа азнеишьақәа роуп алҵшәақәа зхьыԥшу. Акоронавирустә ҿкы адунеи аҿы ицәырҵижьҭеи аҵара апроцесс аиҿкаара аҿаԥхьа иқәгылеит адҵа ҿыцқәа. Аԥсны уи аганахьала алагалақәа иахьынӡарызыхиои, аметод ҿыцқәа рхархәара ахьынӡахымԥадатәиуи ирылацәажәеит асеминар аҿы. Ситуация усугубляется здесь тем, что новые вызовы пандемии наслаиваются на старые вызовы кризиса, остававшиеся без ответа. Ведь в связи с распадом СССР и образованием суверенной абхазской государственности коренным образом изменилось внутреннее и внешнее положение республики. Но система образования, как, впрочем, и все другие отрасли, не претерпела каких-либо существенных изменений. Она до сих пор не приведена в соответствии с новыми реалиями. Нет государственной программы развития образования, определяющей стратегическую цель, место и роль отрасли в жизни общества, и не определены её основные задачи. Нет и закона об образовании. Ҳазҭагылоу ирласны зҽызыԥсахуа аамҭазы еиҳа лассы-лассы хархәара роуа иалагеит арҵара технологиа ҿыцқәа. Арҭ аинформациатә, електронтә рҵаратә знеишьақәа бзиарас ирылоу иазааҭгылеит асеминар аҿы. Появление новой информационно-образовательной электронной среды, electronic learning environment, это дало очень позитивный импульс в плане появления мультимедийных продуктов учебного назначения. Это, конечно, онлайн-тестовые системы, это учебные видеофильмы, перенос таких видео, демо, демонстрационных версий спецкурсов, это электронные программы, виртуальные лаборатории, подкасты, это онлайн-формы, такие как edutainment, infotainment, геймификация образования, академизация досуга и появление различных иных игровых форм обучения, которые сделали жизнь учащихся намного интереснее, динамичнее. Арҵара знапы алаку аспециалистцәа иазгәарҭоит ус еиԥш иҟоу аелектронтә рҵаратә знеишьақәа рыла адыррақәа зауа ирымнахуа аимадаратә лшарақәагь шмаҷым. Это потеря различных форм командного обучения, это потеря связи с социумом в целом. Ну и последнее, одно из самых значимых, это подмена национального самосознания на гибридное. Потеря канонов, ценностных ориентиров и стереотипизация мышления. Аҵарадырра аҿаԥхьа иқәгылоу азҵаарақәа рыӡбаразы аҭакԥхықәра зду зегьы еидгылароуп, аха аҳәынҭқарра ацхыраарада акгьы залҵӡом ҳәа азгәарҭеит аиԥылараҿы. Онлайн арҵара акәым, иахьа уажәраанӡа иаҳдыруа абри атрадициатә ҵараҿгьы убра ахьысҳарақәагьы ахьҳамоу ыҟоуп. Ари аҭагылазаашьагьы анацла, ҳаусқәа хәыҷык иаҳа иархьанҭеит. Ари аҵара министр ихаҭа изаӡбаӡом, иара ҳҳәап, иара ауниверситетгьы ихаҭа ишьҭыхны иазаӡбаӡом, ари ҳәынҭқарратә зҵаароуп, ҳәынҭқарратә усуп. Убри азыҳәан аҳәынҭқарра аҿаԥхьа абарҭ азҵаарақәа ықәыргылатәуп. Аха абри ҳара аҳәынҭқарра иҿы ҳнеиаанӡа ҳазҵаарақәа ҳаман. Ҳара ҳхаҭагьы иаҳдыруазароуп иаҳҭаху иаҳҳәарц. Иҳамоу ҳресурсқәа, иҳамоу ҳресурсқәа ахьанӡалшо арҿыцра злымшо нышьҭаҵаны, арҿыцра зылшо ахәаԥшра. Иара убас асеминар аҿы иазгәарҭеит аамҭа егьа ҿыцра ҳаднагалозаргьы, ҳтәыла аҵара асистемаҿы ишхымԥадатәиу аԥсуа бызшәа хадара злоу аҭыԥ азалхра. Сара сгәанала, абра иацсҵар сҭахуп, атәым бызшәала ҳара ҳҳәынҭқарра ҳзыргылаӡом. Аӡәгьы исеимҳәааит, аргылара алшоит ҳәа. Ҳара ҳбызшәала иаҳмыргылакәа иаҳзыргылаӡом. Ҳара аҳәаанырцә ҳахәамԥшыкәа иҳамоуп ҳхатә ҭоурых, ҳхатә ҵас, ҳхатә қьабз, ахәыҷқәа злаҳааӡаша. Сара иаҭахуп ҳәа сгәы иаанаго, абри аглобализациа наҟ ҳагәҭасны, ацифровизациа ҳхы иархәаны, ҳара иаҳҭаху амҩа рбаны ҳхы иаҳархәароуп. Акоронавирустә ҿкы иахҟьаны аҵара апроцесс аҿы аиԥҟьара аныҟала, Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рзы аминистрреи Еиду амилаҭқәа реиҿкаара ахәыҷтәы фонд ахаҭарнакцәеи аилацәажәара мҩаԥыргеит арҵаҩцәеи аҵаҩцәеи реимадаразы аҵара формас иазалхтәу атема ала. Мызкгьы мҵӡацызт абри аҩыза ашколқәа рҟны иреиҳау аҵараиурҭа, абжьаратәи апрофессионалтә ҵараиурҭақәа рҟны аҵаратә система ҳзымҩаԥымго ианыҟала, жәларбжьаратәи аиҿкаара ЮНИСЕФ ахаҭарнакцәа, хаҭала абраҟа дтәоуп Русҭам Аншба, аицәажәара ҳаман, Хархәагас иаҳаӡбарызеи, ишԥаҟаҳҵари, ҳарҵаҩцәеи ҳааӡаҩцәеи ҳҵаҩцәеи реидҳәалара азыҳәан формас иԥшаатәузеи ҳәа. Иагьадгалан ҳаԥсуа аспециалистцәа, аха абри аҩыза асистема ахархәара аҭахоит, абас еиԥш аҭагылазаашьа анцәырҵлак ҳәа ианрылаҳҳәа нахыс, ҳажәлар рҿы еиуеиԥшымыз агәаанагарақәа цәырҵит, еиуеиԥшымыз акәым, еиҳараӡакгьы иаҿагылаз. Аҳәынҭқарра аргылараҿы аҵарадырра ҭыԥ ду ааннакылоит, убри аҟнытә уи ианаамҭоу азхьаԥшреи еиҳа феидара злоу азнеишьақәа ралхреи акыр рыҵанакуеит ҳәа азгәарҭоит ҳасеминар иалахәыз. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа ақалақь «Алакә» ҳәа изышьҭоу апарк аҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирылагеит. Урҭ мҩаԥнагоит аҳҭнықалақь Ахадара ариаҵәаратә нхамҩа. Алакә ҳәа аҳҭнықалақь ауааԥсыра рыбжьара еицырдыруа апарк аҟны акыр шықәса рыцқьаратә усурақәа мҩаԥырымгацызт. Уи иахҟьаны, қьырала измаз аԥшәмацәа изныкымкәа ирыҭаз агәынҽанҵарақәа рнаҩс, ирымхны ақалақьтә биуџьет ихыԥхьаӡалан. Ԥшьымш инарзынаԥшуа араҟа рыцқьаратә усурақәа мҩаԥнагоит Аҟәа ақалақь ариаҵәаратә нхамҩа. Абра апарк бзиоуп, зегь реиҳагь бзиа иаҳбон анкьа, аха уажәы ԥшәыма дамаӡамкәа иаҟан. Уажәы ҳа иҳарҭеит, город иарҭеит. Ҩымш-хымш рыла иҳарыцқьоит. Нас аҟәардәқәа дыргылоит, благоустроит ҟарҵоит. Ааигәа-сигәа инхо ауааԥсыра уажәраанӡа ара рыԥсы ршьартә еиԥш алшара рымамызт. Уажәы хәыҷы-хәыҷла апарк рҽадрыԥхьало иалагеит. Уи адагьы, ашәаԥыџьаԥ аԥшӡара иагәылаԥшыр зҭаху ԥсшьара иаауагьы уамашәа ирбон ақалақь агәҭаны хылаԥшрада иаанхаз апарк. Аԥсшьаҩцәа сазҵаауан, ахақәиҭра шәоуижьҭеи абри аҟара шықәса ҵуеит, абри апарк уаҩҵас ашәҵаруеи, абас рҳәон. Фонтангьы акы еиԥшыртәозар акәхап, ҟәардәқәак дыргылозар акәхап. Шԥагәышьҭыхгам, уамеигәырӷьо? Апарк хазына ацентр аҿы иҟоуп, иагу иабзоу рацәоуп, дисциплина, порядок аҟаҵара иаҿуп, мчы иныҳәа, акы ҳаиԥшырдыртәуазар акәхап. Аҟәа ақалақь Ахадара иаԥшьнагаз арыцқьаратә усурақәа амчыбжь иалагӡаны ихдыркәшоит. Анаҩс апарк аҿы аамҭа зхызго, зыԥсы зшьо рзы иманшәалоу атәарҭақәа, амҩахәасҭақәа уҳәа аҭагылазаашьақәа аԥырҵоит. Асҭанда Оҭарԥҳа, Давид Аҩӡба, Аҟәа ақалақь Ахадара апресс-маҵзура. Уажәы ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭазы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы амш бзиахоит. Уаха иара убас ашьыжь анаҟә хылар алшоит, уахынла 14-19, ҽынла 25-30 градус рҟынӡа ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 19 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа ахыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит «Амшеикәшара» аурыс ҭыжьымҭаҿы.